mea, vendredi mita, vendredi, samedi, dimanche. Et en plus, fête de musique, tout autour de, e moto rā parau ni parau, non? Oui, c'est ça, moto ni parau. Tātā ora moni ni parau, tātā ni ni parau, e aro, moni parau ni. Terā mai hoʻi māua Tahiti Roa te mau ʻutuāfare e pārahi ra i te tuhaʻa taiʻarapu atoʻa o te rā i mua i te māniania o te ʻupaʻupa i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa. Haʻapāpūraʻa o tā tātou e hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti. Te parau atoʻa o te faufaʻa e mauhia ra ia tātou, te auraʻa, te reo, te retaka, te manaʻo atoʻa o te mau vānaʻa o te reo, tei tītauhia atu e te tiʻa o te fare vānaʻa nō te ʻōʻomoraʻa i roto i tā tātou piʻapa o te reo Tahiti, tā tātou manihini e fāriʻi mai i teie nei pō vānaʻa nui nō tā tātou fare vānaʻa, Emmanuel Nauta. Te toruraʻa atoʻa teie o te matahiti i te faʻanahoraʻahia te Tiki Fest, ʻāruʻi nō te ʻupa, faʻanahohia i te tahua vairaʻa e 6000 taʻata, 10 tiʻahapa rahiraʻa feiā rohi pehe, 13 hora te maororaʻa ia o teie mau rautiraʻa i nā pō nei. Terā mai, ʻutuāfare Māʻohi i fāriʻi mai i te hei nō te aroha i te fārereiraʻa i te pō tāpati nei, 14 nō teie ʻāvaʻe ʻēperēra. ʻIritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, haere roa tātou i taiʻarapu atoʻa o te rā, inaha i reira i te mau hopeʻa hepetoma, tē ʻitehia ra, tē faʻaroʻohia ra te māniania, māniania, mai roto mai i te mau ʻupaʻupa, teie mau ʻutuāfare o tā tātou i ʻite mai nei i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti, e ʻere i te Tahiti nei. Haʻapāpūraʻa hau nō teie nei tumu parau, faʻaineinehia mai nō tātou i te pō tō tātou pāpaʻi veʻa, Aroma Teritihau. Māua i te pō, rohirohi roa vau, fiu roa te māniania. E aha hoʻi ʻore ai, ʻua faʻatumu roa teie feiā e rave nei teie mau peu haʻapaʻoraʻa ʻore, e haʻamata i te mahana pae i te taime heihei, e ao noa atu. E maitaʻi mātauhia te ʻava e te ʻavaʻava taero, ʻoiʻoi noa i te heʻe atu i niʻa i te ʻohipa motoraʻa. E mau moto noa hoʻi rātou, rātou iho. Nehenehe terā noa vāhi te reira te māniania, nehenehe e piti vāhi motoraʻa. E teie hepetoma maʻiri aʻe nei, i te mahana maha, i te hora 10 maʻiri, faʻaroʻo ʻua parari, mahumahuina parari, tāʻuehia mai mua tō māua ʻutuāfare, nei iho te porōmu. E ʻaita teie mau fifi o te nūnaʻa ʻava, te mau māniania huehueraʻa tāmau, e tupu noa i teie taone nō Maui, haere roa atoʻa i te haupoʻo, e haʻafifi i te oraraʻa o te feiā maʻi teiaha. Dialysé paʻi vau, hein. Te dialysé, des fois, faʻaroʻo noa, hein. C'est bizarre. Surtout le mea, vendredi mita, vendredi, samedi, dimanche. Et en plus, fête de musique, tout autour de, e moto rā parau ni parau, non? Oui, c'est ça, moto ni parau. Tātā ora moni ni parau, tātā ni ni parau, e aro, moni parau ni. Le problème, te tāmata, pē, tā, pē, tā, pē, pē, on peut pas. Oui, c'est, ai, ʻua haere ʻo mairie, mairie, tohu, mais, ia, ʻaita atoʻa e taʻatoʻa atu nā hea rā ʻoe. ʻIa au te numeraraʻa te tāʻatiraʻa Te Ora Hau, 70 i niʻa i te hānere te maraʻaraʻa o te feiā e faʻaruru nei teie fifi o te māniania, mai Toʻahotu e moti atu i te haupoʻo. Te tahi tumu rahi, mea huru paruparu te ʻohipa ārairaʻa a te mau mūtoʻi. Te pāpaʻiraʻa, te faʻautuʻaraʻa mai te mea ra ē, e ʻohipa taʻa ʻē roa teie, varavara roa te faʻautuʻahia. Mea fifi roa nō te feiā ʻāti, nō te tītau te hōʻē parau haʻapāpū a te mau mūtoʻi. Mau parau e tītauhia nō te haere i mua i te haʻavā. E hau atu, tē vai nei teie faʻaueraʻa ture a te ʻauvaha ture nō te matahiti 2009, nō te faʻautuʻaraʻa i te feiā hape, e ʻaore e faʻaʻohipahia ra i teie mahana. La première fois. Nō te taime mātāmua roa, e faʻaararaʻa noa. E te piti o te taime tītauhia, e haru te tauihaʻa ʻupaʻupa. ʻAhiri e faʻaʻohipahia teie ture, e tātaʻi ʻahuru te toparaʻa o te mau hororaʻa i tuʻuhia mai. De plainte déposée, hein. I mua i te maraʻa rahi o teie mau fifi o te māniania i rave rahi, tē ani nei te tāʻatiraʻa Te Ora Hau, ʻia faʻaʻohipa ʻetaʻetahia te ture, ʻia huru maitaʻi mai te oraraʻa o te nūnaʻa. Terā mai hoʻi mātou i roto tā tātou nei tumu parau hou, tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini nō teie nei pō i te pae o te reo i te 13 nō Māti ra, ʻua tītau nā tō te fare vānaʻa i te mau ʻihi o te reo, te mau tāʻatiraʻa, rātou e parau nei tō tātou nei reo, te mea te ʻōpuaraʻa, haʻamau hoʻi i te retaka i roto i tā tātou nei piʻapa, nō te tahi pae ʻite mai tātou, rāveʻa te reira nō te tūraʻiraʻa i tō tātou reo i mua, te tahi pae e ʻere teie i te ʻohipa rū, e nō te tahi atoʻa ra pae, ʻaita e faufaʻa, haʻapāpūraʻa huru atu, Mere Teato. E, ʻia pārahi kātou mā te au maitaʻi. I roto i te pīʻāpā te fare vānaʻa, e iva piri vauera e taiʻo atoʻahia te ʻeta i roto, e pae vauera e te tarava. I roto i te kāruru vānaʻa e te pū tuhuka e ō ʻē nāna, ʻua haʻamau ʻē na rātou i te reta kā. Inaha i Tuaʻāpae e i Raromataʻi, tē faʻaroʻo noa hia ra te reira reta. Nō Heimanu, piahi tuatoru nō Tahaʻa, ʻaita te ʻōpuaraʻa te fare vānaʻa e tano ra. Tāʻu hiʻoraʻa, e mea tiʻa ʻia vaiiho noa te parau o te kā, teie reta kā, i roto i te parauparauraʻa, nō te mea e mea ora te kā i roto i te parauparauraʻa. Nō te tuʻu roa raʻa ra iāna i roto i te pīʻāpā, e tiʻa ʻia vaiiho noa te pīʻāpā māʻohi a te fare vānaʻa e hoa ra mai terā, ʻeiaha e haʻuti, faʻaō roa raʻa te kā, nā hea parau nā, e ʻōpou roa mai e te mau reo, te reo kōpaku motu, te reo Maupiti, te reo Maupiki, e te taʻatoʻaraʻa o te mau reo e piri ra i teie parau o te kā, teie reta kā. I te pae o te mau ʻorometua, umiumi te manaʻo, haʻamanaʻoraʻa, ʻua riro te ʻeta ei tāpaʻo o te reta kā i roto i te reo Paʻumotu e te ʻeo ʻē nāna. Tā rātou e peʻapeʻa nei, ʻia faʻaʻohipahia teie taʻiraʻa, e ʻere i te taʻiraʻa hopeʻa. ʻIa tuʻuhia mai terā kā i roto i te pīʻāpā, e nā ʻō hoʻi e te tahi mau taʻata, e te tahi ia mau toʻa, nō roto ānei te faʻaroʻo Porotetani ānei, te tahi atu mau faʻaroʻo, e nehenehe atoʻa paha ia e tuʻu terā shū. Parau nā ia te ihu, e faʻaroʻo e te ihu, ʻaore te ahupo, faʻaroʻo e te hupo, ʻaore terā, mea fifi ia. Tōʻu manaʻo, ʻaita paha e faufaʻa e tuʻu i roto i te pīʻāpā. Nō tō tātou ʻihi reo, Miros Paia, ʻaita tō te kā e tiʻaraʻa pāpū i roto i te reo. Nō te aha tātou e faʻaʻohipa ai i roto i te parauraʻa te kā? Te auraʻa, tē vai ra i te taime, te faʻaheporaʻahia, e parau i te kā. Tā tātou ia e hiʻo tūtonu mai, nō te aha e faʻaʻohipahia ai te kā i roto i te parauraʻa. E mai te peu ē, e tuʻu, e nehenehe e tuʻu te reira i roto i te pāpaʻi. E ʻere paʻi te reira te hiʻoraʻa noa a te hōʻē pupu, ʻoia hoʻi a te fare vānaʻa. E hiʻoraʻa terā nā te hōʻē nūnaʻa, nā te feiā i ʻō nei, e tāʻu ia e haʻapōpou nei. Tē fāriʻi ra ʻoia i te hōʻē ʻāparauraʻa i niʻa i te ʻōpuaraʻa. Nō Jackie Briand, faʻatere fare haʻapiʻiraʻa tuatahi i roto i te faʻatuhaʻaraʻa, e ʻōpuaraʻa maitaʻi te haʻamauraʻa i te reira. Nō te tāpura te reo paraparau e nō te ʻōpere i muri. E reo ora teie. ʻAita ʻōna i vaiihohia nei te hunaraʻa maʻi, papahia atu ai te tahi mau papa i niʻa iho, ʻia ʻoe haʻuti faʻahou ā, e riro te reira. Te faufaʻa terā o te tahi reo. ʻIa ora ʻōna i roto i te faʻaʻīraʻa, i niʻa i te mau reta, i niʻa atoʻa rā i te mau taʻo ʻāpī, taʻitaʻihia mai, tē vai ra nō teie mahana tei hurihia nā roto i te reo māʻohi, nā roto mai te fare vānaʻa. Nō te faʻatumu noa atu i terā manaʻo, mea tiʻamā roa ʻia ravehia teie, nō te faʻaʻōhieraʻa i te feiā i teie mahana e hinaʻaro ra e parau i tō tātou reo, mā te ʻore e uiui ē, mea tano ānei e pāpaʻi vau i te kā, ʻaore ʻaita ānei. ʻUa tītau manihinihia te feiā paraparau i te reo e te mau tāʻatiraʻa i te hōʻē rururaʻa i te 19 nō ʻEperēra, mai te hora 8:30 haere roa i te hora 3 i te taperaʻa mahana, i te aoraʻi Peretiteni. E tiʻa ānei e faʻarahi te pīʻāpā o te reo Tahiti? Pāpū te reira nō te fare vānaʻa, ʻua matara rā te ʻāparauraʻa. Rā mai tūʻatiraʻa i teie nei tumu parau tā tātou e manihini e fāriʻi nei i te mene vānaʻa, ʻia ora na i te fārereiraʻa, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na e Mata, ʻia ora na tō Pōrīnetia, Mata i te mea rā tāua. ʻAita terā rururaʻa i te mahana pae haʻamata atu ra, ʻua haʻamata ʻē na te ʻumeʻume te manaʻo i niʻa iho i terā reta kā, reta kā riro ei parauparauraʻa i hei ʻoʻomo, te tahi pae, ʻaita e tae atu ra i te taime, e aha tā ʻoe pūʻohuraʻa i te mau manaʻo tā tāua i ʻite mai ra, i roto i terā tumu parau faʻaineinehia mai, Mere? Te mea tāʻu e māuruuru nei, nō te mea, ʻua tītau mātou i te rahi, te rauraʻa te mau taʻata, ʻia tuatāpapa mai te mātou hou ʻa faʻaoti ai. Te auraʻa e ʻere te rururaʻa nō te 19, e rururaʻa hopeʻa. E rururaʻa hopeʻa. Teie te tahi tītorotororaʻa te mau manaʻo, ʻia hōroʻa mai te nūnaʻa i tōna manaʻo i roto i teie nei ʻōpuaraʻa, e haʻamana nei teie reta kā i roto i te pīʻāpā. Teie nei, e aha te manaʻo e arataʻi ra? Te manaʻo faufaʻa roa, maoti rā, te ʻimiraʻa e te rāveʻa, te haʻapuʻeraʻa i te mau taʻo atoʻa tā tātou e faʻahiti nei i te mau mahana atoʻa, nō te pāpaʻiraʻa i teie mau taʻo, haʻamana roa, i roto i te faʻatoroparau. Teie nei, ʻia pāpaʻi ʻoe i te faʻatoroparau, te mau taʻo. Mea nāfea ʻoe i rave? Maoti te pīʻāpā. E te pīʻāpā, e aha tōna auraʻa, e reta ia tō roto. Teie nei, ʻia pāpaʻi ʻoe, mea tāua e parau reo, ʻua ʻite ʻoe ē, tē vai ra te rō, tē vai ra te ē, e tē vai ra te ō. Nā reira ʻoe e pāpaʻi ē, e pāpaʻi, faʻaō roa atu roto i te pīʻāpā, roto i te faʻatoroparau. Teie nei, mai te mea ʻaita teie reta. Nāhea ʻoe e nehenehe e parau ē, e fāriʻi ʻoe i te parau, ʻAita rā ʻoe e fāriʻi i te reta. Teie nei, te tuatāpaparaʻa, nehenehe ānei tātou, i roto i tō tātou nei reo, e tītiʻa mai te rauraʻa i te rahiraʻa o te mau parau. Tē faʻahiti ra te tahi manaʻo i te parau che, te uiraʻa, e aha tēnā rata, e aha tēnā reta che, nā hea ʻoe i pāpaʻi? I roto i te mau pāpaʻi tā tātou i taiʻo mai, mai mātāmua mai e tae mai i teie mahana. Tei hea roa, faʻaʻite mai na tei hea terā parau, terā mau parau. Tāʻu i ʻite, tāʻu mea pāpū roa, e rave rahi te mau parau tā tātou i taiʻo nei, tā tātou i pāpaʻi, e ka tō roto. Fānaʻa, tē ʻite mai ra tāua i roto i teie nei tumu parau, i niʻa noa i teie mau vānaʻa o te reo, mea ʻitehia tō rātou parau, i niʻa noa ia rātou te mauraʻa. E hiʻo ʻoe, e faufaʻa ānei te tuatāpaparaʻa i terā reta ka i te mea ʻaore rā, faʻataime, e hiʻo i te tahi mau tumu parau ʻē atu, parau ānei o te mau taʻo i niʻa i te ea, parau ānei o te mau taʻo e faʻaʻohipahia ra i niʻa i te mau rāveʻa ruru uira o teie nei tau. ʻAita e nehenehe e haʻapūai te manaʻo i ʻō? ʻOia, ʻoia, te vāhi fifi ra, te hopoiʻa tā mātou e rave mai ra i teie mahana, ʻua rau. E ʻere mātou te tahi pupu, tei niʻa i te fāito 50, 100, 100 taʻata, 100 mero, e 20 mātou mero, e nehenehe e parau i roto i te 19. E 19 paʻi i teie nei, e nei te mau mero 19, nehenehe e parau te ʻāfaraʻa teie e haʻapaʻo nei, te tāpura ʻohipa. Tē haere mai ra te uiraʻa nō roto mai te mau pū a te hau. Tē haere mai ra te aniraʻa nō roto mai te mau fare haʻapiʻiraʻa. ʻUa rau te hopoiʻa i teie mahana, e teie mahana tā mātou e rave nei, maoti rā te tātaʻiraʻa ia, te faʻatoro parau reo farāni, reo Tahiti, mai te reta A, haere atu i te reta D. E teie mahana, te mea i ravehia mai i te mau vānaʻa i mua atu ia mātou, ʻua tāpae mātou i te reta P. Nō te faʻatoro parau, reo farāni, reo Tahiti. Te auraʻa mai te P, haere atu i te hopeʻa, e 12 ia reta faʻahou, teie tā mātou e faʻaitoito nei i te tuatāpaparaʻa. Vānaʻa, tēnā ʻoutou ʻo Meri, i roto i tā tāua tumu parau, teie mahana pae nei, tē vai ra terā faʻanahoraʻa i tā tātou pū, e aha te faʻanahoraʻa, ʻo vai mā te nehenehe e haere atu, hōroʻa atu te manaʻo i niʻa i te tuatāpaparaʻa o terā reta. Ok. ʻA tahi, ʻua faʻatae atu te poroʻi tītauraʻa i te mau tiʻa o tā mātou manaʻo e nehenehe rātou e ʻāmui mai. ʻA piti, mai te mea tē vai ra te vetahi e hinaʻaro ra e ʻāmui mai, e faʻatae mai rātou i tā rātou poroʻi ananahi, ʻeiaha te mahana piti, ananahi, te tahi aniraʻa, e nehenehe ānei rātou e ʻāmui mai. Tē vai ra te nūmera niuniu, nehenehe niuniu atu i ʻō? ʻOia, 40 50 15 51. Terā mahana anaʻe, e tupu anaʻe terā mahana, e aha tō te pae poʻipoʻi, mea tāpupu ʻoutou, tuatāpapa i terā reta? ʻOia mau. E haʻamata hoʻi ia te mau ʻōrero fāriʻiraʻa i te hora 9, e te hora 10, e riro tāpupuhia e toru ʻaore rā e maha pupu, ʻia nehenehe paʻi te rahiraʻa o te taʻata i faʻahiti i tō rātou manaʻo. E te hora 11 e te ʻāfa, e tāmāʻaraʻa ʻāmui ia, e te hora 1 e te avatea, e fārerei faʻahou ā te taʻatoʻaraʻa, nō te faʻaroʻoraʻa ia te mau parau i faʻahitihia i te poʻipoʻi ra. E faʻahope te reira rururaʻa i te hora 3 i te avatea. E pūʻohuraʻa o terā mau manaʻo, e aha te ʻohipa i muri mai? E vai noa terā poropororaʻa i raro aʻe terā fare ʻī, ʻaore rā e faʻaʻohipa ʻoutou, e haʻamanaʻo ʻoutou? Te reira, mai te huru, ʻia hope teie nei tuatāpaparaʻa manaʻo, ʻia hope te mātutu i taua mahana ra, e fārerei faʻahou ā te fare vānaʻa, nō te faʻaoti hope roa raʻa ia i te inu teie parau, e tiʻa ānei ʻia tāpaʻo mai, ʻia au te mau manaʻo i hiti mai, ʻaore rā ʻaita. Māuruuru maitaʻi Vānaʻa, fārereiraʻa i teie nei pō, mahana pae tātou e fārerei atu ai. Māuruuru te ʻāmuiraʻa mai. Māuruuru ia Mata. Terā hoʻi mātou i tā tātou nei tumu parau, 6000 taʻata tei taiʻohia i teie matahiti nei, i roto i teie nei taurua Tiki Fest, ʻua tupu i Vairaʻi, 13 hora te maororaʻa ia o teie mau ʻupa, te hīmene atoʻa, 10 tiʻahapa rahiraʻa o rātou, tō tātou atoʻa mau ʻaito nō te fenua nei e tō te ara, terā mai te mau tātararaʻa huru atu. Tautini taʻata hau i te matahiti nō te Tiki Fest i Vairaʻi nei, 5000 te matahiti maʻiri, e 6000 teie haereraʻa. Feiā faʻananeatē nō te fenua, tō Farāni, Miyabi Garance, Booba, Sinapson, Martin Solveig, e te manihini taʻa ʻē M, Mathieu Chedid. Mea au roa, mea taʻata, tē vai ra te ʻava, e te pehe, c'est la fête, quoi. ʻUa haere mau vau hiʻo ia Booba, maitaʻi roa. Nō te matahiti i muri nei te ʻōpuaraʻa a te tōmite taurua, faʻanaho, e piti mahana, nō te Tiki Fest. Rā mai hoa here mā, haere mai tātou i te pae o tā tātou nei ʻāpī tūʻaro, haere tātou i Raʻiroa, ʻua tupu te 19raʻa o te hoeraʻa ariʻi Matatini Race. Pae o te vaʻa hōʻē, Kyle Taraufau te ʻaito, tē manuia mai i roto i teie nei hoeraʻa, Chance Tavita i te pae ia o te mau taureʻa, Jimmy Tupahiroa i te pae o te mātoatua, hoeraʻa vaʻa hōʻē, vaʻa ono i te vaʻa toru inanahi nei, haʻapāpūraʻa hau roa atu Vaitiare Nauta i niʻa i te mau huʻa tāvirihia mai e Tāne Te Anini Ura i te Moana, e ʻo Oscar Tereopa. Noa atu te pūai o te reva i te mahana pae rā, 15 tiʻahapa rātou i faʻareva nō te hoeraʻa ariʻi Matatini Race. Niʻa i te ātearaʻa 30 kirometera mai te tahua tauraʻa manureva i te ava nō Tiputa e fā hoʻi mai ai, ʻua ʻitehia te pūai o nā piti taeaʻe nō Raʻiroa, Tapuariʻi, e ʻo Paia Te Uira Tamaiti Tahiʻo. Tāpiri mai ia Kyle Taraufau nō te pupu a Air Tahiti Vaʻa, ʻo ʻoia tei manuia mai i te pae hopeʻa. Don't care about the fame. My spirit floats like a void. I gotta feel the breeze. Put in the tea, I bring. Mea huru fifi tō te hoeraʻa vaʻa, teie nei ʻua pūai te mataʻi, pūai te miti, tē ʻimi nei te rāveʻa nō pāruru terā mataʻi, ʻimi te rāveʻa nō te faʻaheʻe, ʻaita, e toru e mātou tō mua, Tapu Tamaiti Tahiʻo e ʻo Paia. Umeʻume noa e mātou, ʻāpeʻe, ʻo Maʻiri, ʻo mea, ʻo Tapu e ʻua haere ʻōna mua, teie nei, tē haʻamata ra tō vau e topa mōrare, i terā atu, topa ra rā māua roto te ava, ʻo Tiputa, fifi riʻi paʻi tātara i ʻō rātou. ʻIo, tiʻaturi vau ē, nehenehe paʻi, noa hoʻi teie tiʻaraʻa mātāmua. Teie nei, tūtava noa ra vau ē nō tāpapa ia tātā, i noa mai au e haʻakata roa te hopeʻa ra te hoeraʻa. Nō te piti o te mahana, piti vaʻa ono tei faʻarevahia mai te tahua tauraʻa manureva i te pou o te tātetara nō Tiputa, e fā hoʻi mai ai i mua i te hōtēra Maitaʻi, roto i teie hoeraʻa, te pae tiʻa vaʻa tei ʻumeʻume e te vaʻa TTV. Muri aʻe te tahi fifi, hōʻē taureʻareʻa nō te pae tiʻa tei ʻauʻa i roto i te miti, tāpeʻa noa atu ra nā feiā hoe vaʻa e pae, tae roa i te reni tāpaeraʻa. Have mercy, free all the spirits in the city, even though Avant tout, on privilégie aussi la Hou te hoeraʻa, e haʻapaʻo iho ā mātou te parau nō te pārururaʻa. ʻUa faʻaoti mātou, ʻia ʻōroʻa tō mātou hoa, ʻeiaha ʻoia ʻia fifi roa atu i niʻa i te vaʻa. Teie nei, te hoeraʻa mātou e pae, ʻua haʻapaʻari iho ā mātou te upoʻo. ʻEiaha e tuʻu, tītau ia e haʻapūai faʻahou te hoeraʻa vaʻa, nō te haere i terā rē mātāmua. E ʻua hoʻona maitaʻihia tō mātou taime, ʻua manuia mai mātou. Mais voilà, ça vaut la peine de souffrir pour gagner, hein. Tae atu te hoeraʻa a te mau tāne, nā roto i te pūai o te mataʻi i Raʻiroa, ʻua faʻaoti atoʻa te tōmite faʻatere e faʻaʻore i te hoeraʻa vaʻa a te mau tama, te mea atoʻa i ʻitehia, ʻua iti mai te feiā hoe i teie matahiti. Rā mai hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, hiʻo atoʻa mai rā tātou i te pūʻohuraʻa o te mau tūʻaro jiu-jitsu i Aotearoa, te tāʻiriraʻa pōpō e te paeraʻa pōpō a te mau vahine i niʻa i te one, terā mai te mau tātararaʻa i niʻa i te mau huʻa tāvirihia mai tō tātou nā ʻaito nō te tūʻaro, ʻOreano Tefau, Désiré Teivao. 21 rahiraʻa fetiʻa faʻahoʻihia mai tō tātou mau ʻaito nō te jiu-jitsu, 18 rahiraʻa o rātou, mai roto mai te mau pupu tāpito o te fenua tei tataʻu atu i Aotearoa nō te tuhaʻa Oteania, 1200 rahiraʻa māʻona, piti mahana teie tataʻuraʻa. Tāʻiriraʻa pōpō, tītiʻaraʻa i te mau māʻona nō te pae hitiʻa o te raʻi a Pātitifā, taime mātāmua te faʻatupuraʻahia i te fenua nei, tau māʻona tā Tahiti tei tiʻa atu i Fiji i teie ʻāvaʻe tiurai, e teie haʻutiraʻa, faʻaineineraʻa atoʻa ia nā te fenua nō te heivaraʻa i te matahiti 2027. 13 te matara mai, tē tāpeʻahia mai nō te haere atu i terā tataʻuraʻa parauhia POJC, te tataʻuraʻa paʻi o Pātitifā terā e tupu i te fenua Fiti. 13 te tāpeʻahia mai nō te mea ʻua ō atu rātou i roto i te nūmera 1, 2, 3 e 4. Te tahua tinihau nō te pitiraʻa o te hepetoma, paeraʻa pōpō i niʻa i te one, faʻataʻahia i te haereraʻa nā te mau vahine, nā Marite Molisho e ʻo Chloé Lorin tei rē mai, tā rāua i haʻuti na, nā māʻona Marite ia nō te tuhaʻa Tarifonia. ʻĀreʻa tā tātou pupu nō te fenua nei, i niʻa i te tuhaʻa maha, te pauraʻa. Terā mai hoa here mā, nō tā tātou nei veʻa faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te pupu ʻohipa nō teie hopeʻa hepetoma nei, roto maʻa te miti mai te mātarohia tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, ananahi pō, tā tātou veʻa Tahiti, rautihia mai Juliano Tautu, i niʻa hoʻi ra i teie nei ʻāruʻi o te Tiki Fest tātou e taʻa atu ai pōraʻi, maitaʻi ia tātou pārahi, ʻia ora.